Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnya kalam dibaca, puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan Malikul Alam dan menggorakkan hati dan pikiran, manuangkan paham dalam rasa. Niat jangan ko nalalamu, cinta di hati laba musim barulah kini menjadi nyata. Ko salawat bertumpang salam Nabi Muhammad junjuan kita, umpama lampu nan tagantung, torang na lebih menerangi kepada kita nan basamu. Lainan daripada itu nak jang tarocah dengan nas yang tawai dengan bukan. Kok nyoba dan diri kami sokorek balah kemari. Diansu-ansu bangkalai diusai sawah taruko dibaco si tambolamu. Pada hari kini kita tampilkan alua persambahan minta turun. Kalau bekecil orang kalau lah turun tu lebih kojo. Itulah kira-kira kesimpulannya kalau lah minta turun tu. Habis tu tamat bicara bajak ko atau sorongnya ke batu. Jadi sebagai perkenalan awalnya kita ada dua pihak si Pangka kemudian pihak si Oleh. Pihak si Oleh beko ada Zaki Malin Sandaro. Beliau ko nanti mengusulkan untuk atau menginginkan minta turun. Jadi atas usul beliau kepada Sultan Mudo Muhammad Ferdinand, beliau mengusulkan untuk turun janangnya. Setelah diterima usulan maka janang pihak si Alek sampaikan pihak si Pangka. Jadi ambo janang di Pangka Muhammad Sukri, Sultan Mancayo. Lambo jawe beko dari pihak ambo si Pangka saudara iko solek si Alek saudara. Nah, sudah itu beko ambo ndak bisa menjawab surang, tentu harus bermusyawarah. Maka ambo musyawarahkan jama mak rumah ambo Jepli Ilfan Datuk Gunung. Beliau golanya Datuk Gunung. Dek liau adojo dan tuo naik di rumah ko. Bajonjang naik betanggo turun. Maka diantarkanlah rundiang ko bake Aidil Datuk Sopianan Panjang. Istilahnya beliau ko tangkai katian tempuk neraco. Pangulu pucuknya. Berarti kami separentah beliau. Itulah kira-kira dan pamutih rundiangnya beko. Balian dia Aidil ke Datuk Gunung balik ke Sultan Mancayo mengizinkan Sultan Mudo untuk pulang. Habis sesi sesinya 3. Yang pertama si Oleh bermusyawarah. Setelah itu si Oleh mengetengahkan sombah. Sudah itu si Pangka bermusyawarah. Sudah itu si Pangka membalikkan sombah pulang. Habis itu sesi kini. Contohnya, prakteknya. Sama-sama kita tengok. Mas Sultan Mudo. Iya, ambo. Parundiang ambo tibakan pakai Sultan. Pelalulah. Ambo jombo selam dari Jawa. Adok ka Sultan tatjurahnya. Sungguh ka Sultan tatujunya. Adok ka paduan nama sama. Ni sepatah ka dibaco. Sakit tek rundiang ka disabit. Ore ka Sultan nama sama. Nangka jadi curahan rundiang di badan diri ambo. Sakarek balah kamari. Iyo ba andai gitu juga. Dek cupak semarjolelo. Dek gantang setelah gua panah. Jaleh maniumbang dengan ado. Nyato basiang dengan tumbuh. Di ma batang tagolek sinan tedawan tumbuh serupu ikut tinggi. Iolah tantangan kerajaan bapakku. Dia lah sudah minum jemakan. Kok bajalan lah sampai ke batik, balaya lah sampai ke pulau. Nan demokrasi nah lah sampai nan diamal lah baca. Lah pati pinta kita sabit maklum lah sultan ke maknanya. Lah sampai dek Malin. Sampai sana. Rundiang nan datang dari Malin nan talimpah kepada ambo. Jiko dipandang tinggi-tinggi tampak pucuk silaronyo. Jiko dikali dalam-dalam bersuo urek juisinyo. Kan setentangan kerojonan lah bakakko. Konan makosuk lah sampai dia malah kocah lah patuk pinta disobuk. Kan gitu benar kata Malin? Baik itu benar. Kok baik itu kata Malin iyo malah kironyo. Dek Malin lah ita kona dek ambo lah ita cinta pulo. Dak ambo sampaikan doga joraso na ambo amso bidak kotongah. Kok anyu ambo tolong pintih. Kok hilang tolong ambo cari Malin. Pala lulu Sultan. Manalah Sultan Mancayo? Iya ambo Sultan. Rundiangan tiba bagi Sultan? Palalu lah. Dari bamulola seniat saratu dek kitunan basamu borek joringan lah babau jauh jodekik lah baturi sarak jodatnan lah papakai. Mulo maminang timbang tando jiko disarak nan baikui lah sudah ajab jiko buah. Jiko diadat nan bapakai sirih cara nusuk ganti sarat tu ameh kain panjakui. Edang juadah langkok ganok tando sesuai putih hati tando nuyunan baitu. Jalan menjalang dalam adat Sultan lah tibo di kampung kami dan kami baitu pulau lah tibo di kampung Sultan. Niat di hati nan lah tercapai kau maka suik nan lah sudah sonang hati timba balia. Dua lah usah di nan data to dua joleh benawangan. Delah cukup segala bentuk, delah gonok kau diraso. Syukurlah kita kepada Tuhan kasih sayang kasamonyo.
Karena olahnya tonan bak kian maksudkan pinta de kami nan mendatang. Selo dibuka anaknya togak melangkah anaknya turun ke jonjang anaknya koi. Izinkan kami babalik ke tompe asamulo lopeh de sultan suci hati sekian pinta dari kami. Lah sampai de sultan. Lah sampai. Bona nan datang dari sultan pamoragi nan tasusun. Lainan daripada itu bunyilah samo kita dongan mbak calempong elok tingkah gondang elok pangguguh raso ta donga juo. Nan ba umpama orang mana mbak? Labado tak patian tunam bokabu asok panggolan kona yang botu dek bari nyato ditimpo dek bicara nan datang dari sultan. Alah nan kata sultan cako bunyilah samo kita donga rupolah samo kita liye. Sungguh hiyo nan ba itu diadat nan kita pakai limbago jalan nan kita tempuh. Dape surang dipunyai limbago bersama nak bayo kini nak tibo dina rape la patut makanan ukua. Ambo bau kato bayo diantarun yang balega sifat menanti sultan ketika. Menanti yang sultan. Mama ambo datuk gunung. Iya mbok. Sombah tiba ke mak datuk. Palulah. Sebabnya mak datuk di ambo tuntuk didogak musim bak kini takkan di alu nang kabaturut limbago jalan nang kabatempuh. Indak menempuh dengan rubiang ke mama. Borek samo kita piku ringan samo kita tinjau. Tontangan rundiang nanti bobuni lah samo kita donga rupulah samo kita dia. Diadanan kita pakai limbago jalan nang batempuh. Gayung nanolah ambo sambut, gondang nanolah ambo tingkah kato nanolah ambo jawi pinta nanolong na bobori. Dek mak datuk lai disiko lai akan sungguh kata bona suri tagantung na ambo uleh nak sonang ambo mangonggamnya sekian pinta ke mak datuk. Kalau sampai di sultan. Sampai. Sepanjang dan dari sultan yang tadi pak kepada ambo kok bunyilah sama di donga rupolah sama di dia. Mendengar susunan andai tak mungkin ambo kamu lanyo sebab Allah memberi itu gunung tinggi dorahnya dalam tapi yang licin sudah rasul kamanan kuat. Jika basuh salah jejongga maka sultan ambo minta. Pada Allah. Dikato nang kaba jawab dari ambo dari duduk jonan tua ambo kato bayu nanti sabah sultan seketika. Menanti mama. Mama ambo datuk sepian panjang. Iya mbok. Sambah tiba pakai mak datuk. Palalu lah. Sebabnya mak datuk di ambo imbo di mak datuk timbangan ada je pisapo tang kai kakian tampu naraco pucu onang dalam nagari cepau selong kalpuang. Andiko sekaji mak datuk memenatangkan sembah. Iyalah. Yang kemenjadi uji ronjangan kita kini kok bisa ialah kedengaran imbola rasul kelampauan tentang pinta si bangka ialah peti kita bari ia pembari mak datuk tentang itu. Sampai itu Alamak. tentang sembah dan datang dari datuk dan tairi dan kabantong terkabur kanan dapat talayang ke tahap tengah tertumpah ke bagiannya. Kok mamai lagi tentang barinya tu dalam baraji barabe adat. Tapi itu berjajak patu ditikam batang patu dititi batang galik ditikam bejak positif. Kau diulang kata kau batuka jambasu nama itu jojo pangka mengambil dan tengah dari pasangan. Dan kau jadi pujon paham bisan kata datuk dan tentang pinta sepangka. Kaya baik itu kata datuk. Baramat. Rumit jurusa kau menjawab sebab ada itu kita nak tinggal kejadiannya macam tu guna ada kabit pai guna tiga sunyi lalu dalam balik. Betul lagi ini pinta di kami nambah samu pakai alif dan tentang elok hari kita pakai elok musim kita buat. Risiko kita semalam segitu jawab dari ambo. Sampai mak. Sampai. Banaran datang dari Marato, iya pulau makiro nyona ambo atakan kata bahasanya ilang ambo tolong mencari, ini tolong dibinti mak. Iyalah. Adalah sultan menjayo. Iya mama. Wanita timbo pakai sultan. Palalu nama. Agak terlek atau kembali pakai sultan sebabnya kami sedang beriyo mencari boleh dan sebalik pijak selayan. Boleh ayalah kapal mula, boleh katolah kamu fakat. Dikato nang kaba jawab bunyilah sama di donga rupalah sama di liye. Tantang oleh dan datang rancak di siku kita sama lampu besok pagi nak dilapis. Sekian minta kata palulah di sultan. Lah sampai mana tu? Allah sultan. Di ambo kato nasa patah nambo nanti yang sebuah nambo tunggu. Ya utang di ambo palalu. Palulah. Mama ambo datuk sultan modong. Yo ambo. Dimbo sultan ketika bak kini agak talalai ambo mengulangkan kato mau diminta pakai sultan. Pada Allah. Adapun tawalak kata sultan cako lah ambo payo patidokan. Boleh ayalah ke pemula, boleh katolah kamu pakai. Sebab bala deba itu lah diantarun yang balega dan bersawa ayah ke dia nan joniah dibawa pulang iko nak disampaikan bagi sultan. Sebab bala deba itu ragu dibimbangan ba itu lomak mani gamaknya sadang lomak baraso putih santan mani baraso pisang masak. Rumi jerusuh kami ke menjawi sebab bala deba itu. Dia bang pamu gunung je kabuk sultan. Gunung tinggal kabuk koi sunyi lurah tak baribu. Kok senjangnya bau pamu mangubak pisang rusua de isi nak kapoi comeh dek kulit nak tinggal tak gamang tampuak melopehkan betenggang sultan tentang itu. Dah sampai dek sultan. Sampai. Katonan terlimpah kepada ambo topik nyoba panahan buah lurai nyoba nama diambuhkan.
Jika dikatonan taurai sojuak nan rasup anawata wata nama-nama menguniang. Sonang bona dalam hati sunyi dalam kiro-kiro nan bak disiram ayah rimbu tibolah rine seperti itu. Dan kata Sultan Jako di sekolah kita semalamku kan itu benar kata Sultan. Itu mana? Kau itu kata Sultan adat jo mengatakan dek sembayang bawa kotu nan oleh kutiku. Dalam masuk waktu itu sembayang Sultan rancak yang suabang kalikan nelayan kampung Jawa nan kabaturi. Maklumlah Sultan datang itu. Lah sampai Sultan. Lah sampai. Bona nan datang dari Sultan iyo pulau Makirono. Kok dititi batang ko galiak ditikam jajak kok sipi diulang kato kok batuka. Nak jang baso nan baik tu ujungnya saja abu ambil. Alah nan po ujung kato Sultan Jako dek sembayang bau kutiko dek olek ko bakutiko pulo. Dek latibo ketu sembayang kampung Jawa pulo nan kabajalang kan begitu nak kato Begitu Sultan. nak. Ya kalau begitu kato Sultan rumi jurusuh kami ke Menjawi sebab alah dek ba itu kita dek badun sana. Jalanan golong ke Sultan Tompuah lo buanan pasar ke Sultan Turu sebab bala deba itu kurang tua mengatakan lo buah bakelo jalan babatu nyampang kok licin pendakian atau nyerusak di pasawangan tentu ndak sampai Sultan pulang balik nak jang baswo sio-sio tang tumbuh kok baswo nan ba itu kesia kita ke mangadu raja disiko kita semalam batenggang Sultan tentang itu Lah sampai dek Sultan. sampai Kurang kata nan talimpah kepada ambo lobek nyoba canda hujan turun pagi Sultan. Nan kejadi jawe de ambo di waktu iko kini de untung takadia Tuhan de takadia tak tulis je surang. Elok kami Sultan lope sajo. Kok basuanan ma itu nasib indak kama mengadu. Maklumlah Sultan tentang itu. lah sampai di Sultan Lah sampai. Bona nan datang dari Sultan iyo pulau Makironyo nan bona badiri sendirinya menurut aluan nanyo patu badiri sendirinya sebab baala deba itu dikato Sultan Jako takadialah sudah cek surang tonolah nan bakuaso kan dia itu mana Itu benar. dia kalau itu kata Sultan adat juga mengatakan kau ndak boleh pinta palaku kami lope Sultan jati nan suci serato mukonan jonnya sungguh pun dia nan sagono itu kini dunia Sultan isu akhirat selama kita disiko ko ado rundian nan telompe tidak terletak pada tompeknya bakato kami dinan tidak barundiang kami dinan bukan malu tetumpah bake kami arang tak coring badokon yang buruk babarito di nagori kok basuo salah jojongga bakato kami lay dinan bona lay terocak di limbago batengge di kusaku sonang hati kita kesadonya limba nan daripada itu tontangan dia dan juadah nang ketongah Sultan makan kok kurang konyang minum kok kurang kue basuo salah jojongga sumbang dikilaf taga ada pinta pintu ambu asa di lingkong barih juo minta bona bagi Sultan Lah sampai dek Sultan. sampai Kejadi jawe di saponyo di ambo di waktu iko kini dek manusia kau bersifat kilaf Tuhan Allah bersifat qadim sama-sama minta maaf gitu Sultan. pada Allah Limba dan daripada itu Mas Sultan pinta adalah Sultan Bori kondak adalah Sultan Agi ayo sifat kami memakaikan pada lu Sultan Assalamualaikum